Роскосмос Федеральное космическое агентство ЦНК эппиэтинэстээх анал үөрэхтээх специалистэрэ Бүлүү улууһун иккис күүлэт олохтоохторун кытта көрүстүлэр. Санатан эттэххэ, быһа барыллаан ахсынньы ый 25 күнүгэр Восточный космодромтан Союз ракета көтүөхтээх. Онтон ракета ойдор чаастара үс трассанан хайдан, сүрүн сорҕо Хабаровскай крайга, ону тэҥэ Охотскай муораҕа түһүөхтэрэ, онтон иккис трассаҕа Магадан уобалаһа хабыллар. Үһүс трассаҕа Амурскай уобалаһа кытта Саха сирэ киирэллэр. Ракета эттиктэрин түһүүтүн туһунан Анна Васильева репортаһа. Восточнай космодромтан көтөр ракета иккис түһүмэҕэ Бүлүү улууһун иккис Күүлэт нэһилиэгин уонна Эдьигээн оройуонун икки ардыгар түһэрэ былааннанар. Ол курдук, иккис Күүлэт нэһилиэгиттэн 22 километр тэйиччи. Маныаха Бүлүү улууһугар түһэр сири үөрэтии экологическай мониторинг өссө 2012 сыллаахтан ыытыллан саҕаламмыта. Ол курдук иккис Күүлэт олохтоохторо күн бүгүн үөрэтии, чинчийии кэннэ хас да санааҕа арахсаллар. Сэллэ айдааны тардыахха буолар. Аналыһын тугун, айылгатын уонна буочубатын эҥин дьэ аналыстаан баран куһаҕан буоллаҕына, дьэ биһиги айдаарыахпыт. Түгэнтик көттүн, ньалбанна түстүн, ол гымма биир гарантия биэрбэппит. Бу именно такой биэһэн аҕасыллаах курдук именно такой күлөтүрдэ дэлби барыа диэн. Ханда бар дэлби барыа сөп буолла. Ити ракетан көтөр тахханы. 100% гарантия биэрбэккит буолта им биир. Восточный космодромтан бастакы көтүү буоллаҕына Роскосмос уонна анал үөрэхтээх Сахабыт сирин исписэлиистэрэ эмиэ кэлэн, салгыы үөрэтии үлэтин ыытан, дьон доруобуйатыгар уонна айылҕаҕа ракета тобохторо буортута суоҕун дакаастыахтаахтар. Руководство района с рядом депутатов районного совета были у нас на испытаниях наших изделий, которые мы проводили в сентябре этого года. Лично убедились, что это такое, как это работает, для чего предназначено. Вот, поэтому я думаю, что в том числе и поэтому местное население начинает более прагматично относиться к тому, о чем мы говорим. Более того, когда мы вышли уже на финишную прямую к проведению пуска, без местного населения нам, естественно, не справиться при работе в районах падения, и проявляется определенный, в том числе и финансовый интерес к возможности поучаствовать на возмездной основе в осуществлении космической деятельности. Роскосмос үлэһиттэрэ тутатына быраҕыллыы буолуон биэс суукка иннинэ балаакканнан лааҕыр тэринэн олохтоох нэһилиэнньэни эмиэ кытыннаран үлэни саҕалыахтара. Ол курдук ракета тобоҕун чаастарын барытын анал көрдүүр тэриллэринэн тутатына булан, тиэйэн илдьэ барыахтаахтар. Онон бу көрсүһүүттэн олохтоох нэһилиэнньэ сороҕо сөптөөх хоруйуллубут диэн үллэстэллэр. Этиилэр барыта туох протоколланан правительство тиийиэхтэрэ диэн буолла. Онтон ити боппуруостар сыыйа конкретно нэһилиэнньэ туһатыгар быһаарыллыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Ити курдук нэһилиэк сорох дьоно ракета тобохторо буортута суоҕар сөпсөстүлэр. Ол эрэн бу көрсүһүүгэ нэһилиэнньэ аҥарын син биир долгутар аһаҕас эппиэтэ суох боппуруос хаалла. Өскөтүн кытаанах сир ньууругар түспүт чаастары түргэнник булан тиэйэр буоллахтарына, онтон үрэхтэргэ, күөллэргэ, ону тэҥэ өрүскэ түспүт ракета тобоҕун хайдах булан дьаһайаллар. Анна Васильева, Леонид Пенкаров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.